Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome Ultimates, welcome to the Ultimate course. Welcome to the UC online speaking class with the hashtag ngomong aja dulu, dare to speak and dare to dream. Now we are going to learn about past tenses. So this is the first part of past tenses. We're going to learn about simple past tense and also past continuous tense. So this is the outline of the presentation today. The first part is simple past tense. We will discuss about definition, formula, and also functions. The second one, we will learn about past continuous tense, definition, formula, and function. Last but not least, there will be some exercises at the end of this part. Okay, so go to the first part, simple past tense. What is simple past tense? Simple past tense is a form of verb or simple form of verb to show that an event already happened in the past. Ya, jadi simple past tense itu adalah suatu bentuk kata kerja sederhana untuk menunjukkan bahwa suatu kejadian terjadi di masa lampau. Seperti yang tertulis di sini, past. Past itu artinya sudah lampau, sudah lewat, sudah terjadi. Oke. Jadi simple past tense itu digunakan untuk menerangkan kejadian yang telah terjadi di masa lalu. Pada simple past tense, waktu kejadian itu adverb of time, yesterday, last 2 days, last year, atau periode waktunya for 2 months, for a day, for an hour. Nah, dapat disebutkan secara spesifik. Oke. Nah, simple past tense dibentuk dari verb to atau past tense berupa kata kerja biasa atau verb to be. Verb to be-nya juga dalam bentuk past tense atau dalam bentuk past. Verb to merupakan bare infinitive, bentuk dasar verb dengan tambahan ed or en, d, tn atau ne atau ne. Untuk regular verb atau bentuk yang tidak konsisten pada irregular verb. Jadi pada regular verb itu dia ada ininya nih, ada pola-polanya nih seperti ini. Pola-polanya itu biasanya ed atau d ya. Tapi kalau irregular verb itu dia tidak tentu pola-polanya. Jadi kita harus hafalin. Sedangkan pada verb to be, verb to berupa was and were. Jadi hanya ada dua, was and were. Was untuk singular, she, it. Untuk were, I, you, they, we. Okay. Next. So this is the formulas of simple past tense. Jadi ini adalah rumus-rumus bagaimana cara membentuk kalimat simple past. Untuk kalimat yang positif atau affirmative, subject plus verb to or in the past tense. Nah, ini disebut dengan verbal sentence atau kalimat verbal ya, atau verbal sentence. Nah, yang ini disebut dengan nominal sentence, subject plus be, was or were. Di sini tidak ada kata kerja utama atau main verb atau common verb. Di sini adanya adalah linking verb atau be atau was atau were. Jadi disebut dengan nominal. Biasanya setelah ini adalah adjective. Nah, sedangkan setelah ini itu adalah kata kerja setelah ini maksud saya adalah objeknya. Untuk membentuk kalimat negatif atau negative sentence, we use the formula subject plus did plus not plus bare infinitive. Jadi ada did plus not. Nah, pada kalimat positif dia verb to. Tapi setelah adanya did ini membuat kata kerjanya balik lagi menjadi bare infinitive atau kata kerja asal ya, atau kata kerja satu, verb one. Nah, untuk yang nominal, subject plus was atau were plus not, gampang, easy right? Just put not after be in nominal sentence. In verbal sentence, we should
put did plus not and plus bare infinitive. Don't forget to use bare infinitive in the negative sentence because there is did. Okay, and also untuk kalimat tanya atau interrogative sentence, we use did, we put did first. Jadi kita taruh did dulu baru subject. Jadi dibalik nih, antara ini dibalik. Nah, did plus subject plus bare infinitive. Again, I'd like to remind you that if there is did, jadi kalau kita udah ada did di dalam kalimat, dia balik lagi kata kerjanya menjadi kata kerja satu atau verb one atau bare infinitive. Nah, ini sama juga, be-nya itu ditaruh di depan. Be, was, atau were plus subject plus don't forget to put question mark because this is interrogative sentence. Okay. Example. Positive. The teacher came. Negative. The teacher did not come. And interrogative. Did the teacher come? And untuk yang nominal, I was a stamp collector. Negative. I was not a stamp collector. And interrogative. Was I a stamp collector? Okay. Simple, right? Functions. So there are actually 5 functions, but at this time we only discuss 4 functions of simple past. Yang pertama adalah membicarakan aksi yang terjadi dengan durasi waktu tertentu di masa lampau. Okay, for example, like I did my homework yesterday for about 1 hour, something like that. Membicarakan kebiasaan pada masa lampau. Well, before this pandemic, I usually went to Ragunan Zoo once a week with my family. For example, like that. Number 3, menunjukkan bahwa ada aksi berdurasi pendek. Ini sama kayak ini ya, durasi tertentu atau durasi pendek kurang lebih sama. Menunjukkan bahwa ada aksi berdurasi pendek. For example, like I watched the video just for some minutes, for example, like that, to show that you did that action in a short period of time. And the 4th function is to show that an action, ya, jadi menunjukkan bahwa suatu aksi atau simple past tense langsung mengikuti aksi yang telah selesai atau past perfect tense. Okay, for example, like she told me that she had gone. She told me that she had gone. For example, like that. Okay, jadi kita menyatukan antara simple past dengan past perfect tense. Okay, past perfect tense had plus gone. Nanti akan kita bahas setelah di part yang kedua, if I'm not mistaken. So don't worry about that. And the 5th function, actually, we can use this simple past to in a conditional sentence type 2. Jadi kita bisa menggunakan simple past tense ini juga untuk pada kalimat conditional atau if clause, ya, if clause yang tipe kedua. Okay. For example, if I were you. Nah, were di situ tuh udah sebagai simple past tense, right? If I were you, I wouldn't do that. Kayak gitu. Next, the second part, we are discussing about past continuous tense. Okay. What is past continuous tense? Jadi past continuous tense ini disebut juga dengan past progressive tense. Nah, suatu bentuk kata kerja yang digunakan untuk menyatakan bahwa suatu aksi sedang terjadi pada waktu tertentu di masa lampau. Jadi sama-sama masa lampau, tapi past continuous tense ini ceritanya masih berlangsung pada saat itu. Aksi tersebut telah dimulai tapi belum selesai pada saat itu, ya. Oke. Nah, past continuous tense dibentuk dengan auxiliary verb be berupa was atau were
Karena past tense terjadi di masa lalu dan present participle. Present participle is verb plus ing, atau verb ing itu disebut juga dengan present participle. Okay, let's check it out. How to form a past continuous tense. Untuk kalimat positifnya, subject plus be or auxiliary be, was atau were plus present participle atau verb ing. Okay, and for negative sentence, just simply put not. Jadi sama persis dengan yang positif, tinggal ditambahin not setelah be. Subject plus be, was or were plus not plus present participle. Jadi di sini walaupun ada be, dia tetap verb ing-nya tidak akan berubah. Kehadiran, the existence of be doesn't change the verb. Ya, maksudnya dia hanya mengubah bentuknya menjadi ing. Tapi ketika negatif dia tetap ing juga, nggak ngaruh. Tapi kalau yang simple past tadi kan ketika ada did not, dia kembali ke bare infinitive. Oke. Nah, next untuk yang interrogative sentence, we have to put be first then subject. Jadi ditukar be dengan subjeknya. Be yang pertama, subjek yang kedua. Be, was or were plus subject plus present participle. Don't forget to put question mark since it's an interrogative sentence. For example, untuk yang positif, he was sleeping. Negative, he wasn't sleeping. Interrogative, was he sleeping? Is he right? Okay. So there are 4 functions of past continuous tense. The first one, mengindikasikan suatu aksi yang terjadi selama momen tertentu di masa lampau. Nah, ini biasa ya. I was riding my bicycle when I was a child, for example, like that. Simply like that. Menunjukkan bahwa ada aksi berdurasi pendek, simple past, yang terjadi ketika suatu aksi berdurasi panjang, past continuous tense, sedang berlangsung. For example, my friends came to my house when I was taking bath or taking shower. When I was taking shower. Jadi di situ past continuous itu berlangsung lebih lama, berdurasi lebih panjang. Jadi sebelum teman saya datang, saya tuh masih mandi. Nah, ketika teman saya datang, saya juga masih mandi. Nah, jadi durasinya lebih lama yang past continuous, yang berdurasi panjang, gitu. Oke, di sini juga kita bisa menggunakan while and when. Itu bisa dilihat di modul cara penggunaannya. Oke, silahkan dibaca. And the third function is membicarakan sesuatu yang terjadi berulang-ulang. Nah, ini mirip dengan yang present tense ya, tapi ini kita bisa juga pakai ini untuk kejadian yang berulang-ulang. For example, like, come on, you are putting your shoes on floor for many times. For example, like that. Ya, bisa seperti itu. And the fourth function digunakan dengan verb untuk menunjukkan perubahan atau change atau perkembangan atau growth. Oke. Coba lihat example-nya di modul. Silahkan dibaca. Oke. Next, last but not least, we're talking about exercise. Okay, the first exercise, please describe about these following tenses by speaking at class about simple past tense and past continuous tense. Ya, jadi buat apa namanya seperti retell. So the idea is like story retelling. So after listening to or watching this learning video, we hope that you've already understood what I had explained earlier. So to show that you already understood, please retell this material at class with your own words. Okay. The second one. Please make 2 sentences for each tense.
Jadi buat dua kalimat untuk masing-masing tenses, yaitu simple past tense dan past continuous tense. Easy, isn't it? Okay. Last but not least, answer spontaneously every random question regarding present tenses from your teacher at class. So prepare yourself because we will give you some questions regarding simple past tense and past continuous tense at class, and you have to answer that spontaneously without, yeah, it's better for you not to see your notes or your modules. Okay, it would be great. Okay, I think that's enough for this lesson today. See you at class, and thank you so much for watching and for joining. Don't forget to subscribe our channel and like this post. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.